A Ruta do Viño Rías Baixas volve estar de parabéns. Acaba de recibir dous galardóns nunha nova edición dos Premios de Enoturismo Rutas do Viño de España. Pues desde la Ruta del Vino Rías Baixas estamos, la verdad es que muy contentos por el resultado de estos séptimos premios de enoturismo que saca de manera bianual el Club de Productos Rutas del Vino de España, en el que esta edición Rías Baixas ha obtenido dos galardones, ¿no? O primeiro dos recoñecementos foi para a proposta Enoturismo Pedais, que foi recoñecida como a mellor iniciativa enoturística. La verdad es que estamos muy orgullosos por este proyecto que intenta aunar deporte y enoturismo y discurrir, bueno, rutas muy bien ejecutadas en la que, bueno, pues esos deportistas puedan disfrutar del enoturismo a la vez que hacen deporte. Nos últimos tempos este tipo de propostas van gañando máis e máis adeptos grazas ao tirón do cicloturismo, unha práctica que mestura actividade física, paisaxe e patrimonio. Queríamos hacer rutas cicloturísticas para todos los públicos, pero que ya quedasen establecidas para siempre, ¿no? Que ese deportista ya supiese dónde empezar y dónde acabar. Son rutas circulares en la que discurren entre bodegas, ¿no? Con la idea de que ese deportista pueda parar durante el camino, visitar una bodega, disfrutar de un mirador donde hay unos viñedos maravillosos. Y bueno, tenemos varias rutas establecidas. Hay cuatro rutas, dos en el Salnés, uno en el Condado y otro en el Rosal. Cada unha desas rutas conta cun vídeo promocional. Hay un vídeo promocional de cada una de las rutas en el que un embajador relacionado con el deporte o relacionado con el vino cuenta un poco su experiencia, cómo ha vivido esa experiencia en esa ruta, y la idea es que, bueno, tener ese material disponible, ¿no? Esas rutas disponibles para que esos deportistas entren en nuestra web, descarguen ese track y puedan vivir una experiencia deportiva y enoturística combinada. Máis alá deste proxecto de enoturismo a pedais, a Ruta do Viño Rías Baixas fíxose con outro recoñecemento neses premios de enoturismo das Rutas do Viño de España. Trátase do premio ao mellor rincón enoturístico, que foi pra adega Fillaboa. Pues estamos muy orgullosos y muy contentos, y desde aquí nuestra enhorabuena a Bodegas Fillaboa, que ha tenido el galardón de mejor rincón enoturístico de toda España. Yo creo que es un importantísimo galardón que posiciona a Rías Baixas en primerísimo nivel, y la verdad es que muy orgullosos. Esta adega pertence á subzona do Condado do Tea e está situada en Salvaterra de Miño, entre os ríos Tea e Miño.